Saggay saek, ang numero 1 dagiti bituin. Nupay baspasit ti bilang tigiteb ti puso. No kalikagumam ang numero wak amin a bituin. Sakbay ama prusak day tadakulak. Rugyakon itangag patnag. Ket uray kadagiti pandag ti aginaldaw alawag ti init. Saggay saek tu asukiben amin ida, kas dagom iti kagaramyan. Taapay kumaasubaen ka, no si katimay sa apetalo ti apoy ti biyag ko. Amok akaornos kuntun dagiti ramot dagiti panaw. Marabang si, baim-baim, wenno penga, ngem kasla pulbos tupay laeng iti tangatang dagiti jak magudugudan arimat. Ket isu ita, nupay naklong ko. Tiib-ibita, ket tila dingit ko, kasla may bukbuk at tudo, amang regga ay kadagiti nakikitser at turod iti minuyungak. Ngem among kadimet nga iti barukong dagiti na numero 1 na bituen, ket insurat ko iti nabuddak. Ay ayaten ka, aging gadito'y awam patinggana alaw-ang. Dagiti puraw nga unep sinipaw dang impadakkel ti andap dagiti abalikas. Imbasa dana indaniwan iti taaw, kadagiti kabakiran, syudad, ken birhen akapanagan. Numakariing kanto iti maysa nga agsapa, siputam tu tinainayad apan nga prus ti lawag ti init, kadagiti ramay ti karuotan. Ket numalagip nagtupay, kas tamit kumaidi ti kaalwad ko, tapno saan amarurus, dikiti saan pay anamulitan, ken saan mo pay asin nagepse, ngit ikutan alin naaw.